ተወካይ መድረክ ላይ በመምጣት ስልጣን ርክክቡን እንዲያደርጉ እንጠይቃለን። Halaalintay addintay qaalattatenni woy qaalu xawisate dandiinannikki hagiirreeti xaa yannara lowonta macciishshanni noohuna ani mayyeemmoro diafoommona sidaamu daga noohuno reyinohuno sa'u seeda yannara jawa waaga baateyooti qoqqowunni tantanamate xa'mo techo jeefo afirase konni garinni calla hagiirre xawinse gundayita dikkiteyona xaphi assine la'neemmo woyte techo barra wodiidi amaalete mini hariseyo ontikki doycho ontikki diri layinki wiinamu songonni hala'lado hasaawaati assinohu. Wona umono daa''ataanonkewa iillishate wo'naallummonte gede qara assine kayinsoonnihu shoolu ajandi aana hasaawa assino. Konni shoolu ajandi giddo hasaawisino ajandi tantanote hajaati. Tantanote haja aanaati yanna adhine hasaamboonnihu. Hakkuyi gobbaanni noohu sasu ajandi yaano umiha ikke shiqinohu koroonu vayirese gargarooshshi aana loosamino loosi aana shiqqino ripoorte macciishshine gumulate. Hakkiinnino sae aantete shiqinohu ledote baajeette aanaati hasaawa assinoonnihuna tini ledote baajeette yinanni woyte gaammoyi baajeettera ledote addi addi irko hasiissanno bayicho lende gaammoyi baajeette lainohunniti ise aanano hasaamboyihuna hattino lowo hajano di''ikkitewo yaano lowo haja di''ikkitewo yeemmo woyte ninkera barrahono lowo haja di''ikkitewo hattino hakko garinni hasaawante sa'ewo wona yaateno xawisate wo'naalummonte gede tantanote hajooti. Tantanote hajo aana qixxaabbino sanade shiqqino. Tenne sanade amado maricho labbawo yaannowa marate albaanni ati hagiirru daafira yaattori hee'riro? Maahoyye lowo geeshsha galateemmo. Techo barri Sidaamu dagara halaale coyi'rate koye ninke qaallay xawisate dandiinayikki qeellete ba'latto barraati yaa dandiinanni. Isine xawinsayiro diafoommo. Mito mito woyite afuu ogeeyye mayitawo lawihe macciishshammekki xawisate qaalu umisi qaalu umisi afuu umisi dikkado yitawona ane macciishshammino hakko deerraati noohu. Korkaatuno ayino lubbote noo sidaanchi noohuno reyinohuno tenne Sidaamu umisi umosi gashsheenna la''ate hasi'rayti mitu lubbosi hooginohu, mitu madi'rinohu, mitu usuraminohu, mitu daraminohu Haammata kayisa dandiinanni. Tini hatti xa'mo gumi techoo barra faajjete tuma afi'rino. Konni daafira hagiirru konneeti yine kullayi qaallanni xawaahu yee didandeemmo. Miteekke xabbaa harinsho heedhukkiha ikkiro kayinseemmona. Amaalete mini haja wonate kayissotera mite mitete hingummokkiha ikkiro shoolki ajandaati sayikki ajandi gede ikke shiqinohuraati. Roorenkano ninke illacha tunge kayinseemmohu yaate wona soodo kayinsoommo. Amaalete mini haaru qoqqowubbate tantano wirro lao murote hedo shiqqawo yine amaalete mini kayinso yaate. Tenne hedo shiqqeenna tonaa lewu qooli no ripoorteeti shiqqehu. Tini hedo shiqate kaimira alba Sidaamu qoqqowo xa'mate dayi doogga mite mite Sidaamutta calla ikkitukkinni roore yanna anfummonte gede tantanote xa'muwa kaima ikkinori maati yaannoha hala'ladunni towaantoonni tenne ripoorte giddo. Ripoortete giddo qara kayinsoonnihu Sidaamu qoqqowo xa'mirayi dayi sharro harinsho amaalete mini Ellaati maaja amalete mini maaja 13 2010 maarote dirooti wo'ma huuronni gumule sayisehu kayinni lami sase tirkidhe qoqqowu amale mini shiqqu ikkiro amalete mini haare qoqqowunnihu doorshu booddara soanno. Hatte harinsho hala'laduyti towatantehu wona kayinsummonte gede techo assinoonni songora tenne harinsho kayissawu sanadi ripoorte xaphiteetti ka'ino yaate. Bocaasa 12 2012 maarote diro anfummonte gede Sidaamu daga dagate huuro hala'ladu xiiwo dagate xiiwo gedensaanni faajjete ikkiteenna doorshu boorde umi deerri guma bocaasa 13 2012 maarote diro faajjuyti assitehu hakkuyi gedensaanni jeefote guma Shawwa Burtukaan Mideksite massaganta doorshu boorde xaphoomu guma faajje assitehu gede nooti kayinsahu yaate. Wona kayisa agurummonte gede kuni assooti dimokiraasete gatamarshira umisi qeecha qooda worewo haja ikkino daafira dagate qaagamay hee'rawo yitawo hedooti. Tenne sanade giddo woy ripoorte giddo ka'ehuna miteekke tini shiqqu gedensaanni amaalete mini miilla haammata hedonna Amaalete mini miilla hedowa sa'ankera albaanni Amaalete mini miilla hedowa sa'ankera albaanni haranchuri kayisa hasi'reemmori maati? Anfummonte gede tonaa honsu settanna sasu maarote dirinni hananfe xaa geeshsha massagammanni hee'noyiti bayiriidi seeri isoontillana. Kayinni muli yanna kawa dokter Abiyyinni daggino soorro kawa xa tenne tantanote xa'muwa bilicci yaa hanaffinohu tenne soorro harunsiteeti yinayirino kaino. Korkaatuno Soorro calla ikkikkinni Sidaamu qoqqowo xa'mira xiiwayi daa geeshsha hakkeya qoqqowo ikkeemmo yite xa'midhino daga noota danfoommo. Sufa dandaatto. Sufa dandeemmona. Tenne aana tini higge mangistaawe woy bayiriidi seero giddo worroyi qoosso Sidaamuyiti sa'u seeda yannara tini bayiriidi seeri giddo ofolte heedheenna Sidaamu xa'maa hee'reenna tenne xa'mo xa'maaha babbaxxewo gari ciigginshayi mito xiimbayi mito usurrayi mito shinayi seeda yannara keeshshinoyina tenne soorro harunsite kayinni Sidaamu daga kaajjishshe sufansa Itophiyu giddo gatamara noo dimokiraasete harinshorano jawa qeecha afidhinotaati kayinsohu. Hakkuyi gedensaanni wona ati yiittonte gede Sidaamu hajo hakko garinni amaalete mini gumulsiinse riferendemete geeshsha noo harinsho seerase agadhite hadhino gedeeti xawinsoyihu. Hakkuyi gedensaanni wole tenne ontayina lee daganna dagoomi mitteenni hee'raona insa hajono hiikkitawo yitawoti sanadete giddono amadantinona tenne sanade giddo tenne wole gattu hajo Sidaamu hakko garinni umosi tantane fuliro gati manni hiikkawo yitawota xiinxallote umihunni tenne hajo xiinxallitawo fullahaano tonaa lamala ale ikkitawo fullahaano gaammeenna xiinxallitawo keeshshitewo gede ti xawinsoyihu. Hakkiinnino sae tenne fullahaanote xiinxallonni calla ikkikki keeru ambaasaadderootaati yinayirino dagate ledo hasaawa assitayi konne wolootu qoqqowu tantanamate xa'muwa ma gari tirrayi yitawotano harunsitayi keeshshitewo gedeeti kulloyihu. Sayikki deerrinnino federeeshinete amaale mini tenne hajo gumulsiisate umisi harinsho hara noo gedeeti kulloyihuna xaphi assine Sidaamuyiti konni gari jeefanturo gatewo qoqqowiti xa kowiicho kulloyiti Sidaamu callu umosi dandee fuleyo wolootu kayinni tenne hee'noommo yanna koroonu vayrese korinni amaalete mini loosu yanna doorshu seedewo daafira albira higge xawishsha fushshina geeshsha seeddino gedeeti xawinsoyihuna doorsha harinse wole amaalete mini miilla riqimba geeshsha tini amaalete mini miillano suffe loosonsa suffawo gede Sidaamu callu tenne yinoye tantano garinni umosi dandee fulawo gedeeti gumulloyihuna tenne sanade aana tenne sanade konni gari shiqqu gedensaanni miillate hedo maati yaannoha kayinsumoro. Danchaho halashite kayisoottatina miteekke miillate hedo amarankera albaanni wole Sidaamu kakkale wore Haammatare kayisa dandiinanni. Bire hundi kayise kadote gashshooti dargete warono kayinse alba nugusu siraati giddono Sidaama kadote gashshitewore haammatare la'nummo ikkiro Sidaamu kadote gashshoote maahoyye yee gale egennino barri dino xaggete kayinsanni woytena lemina settu diri giddo ayimma afidhinokki dagara yaano ayimma afi'rinokki su'minni mittowa huuncammiiti keeshshinoommohu daganke kiiro ajjukkinni miinju ajinkekki baattote ofolla ajjunke daganke giddo afi'noommo kalaqamu jiro ajjukkinni tenne wolu awuudhe horonsi'ranna ninke ninkeneeto gashshinummokkiiti keeshshinoommohu. Tini yaado qorto kalaqqinna sa'u lemina settu diri giddo Itophiyu polotiki giddo afi'ra hasiissara afi'nummokkiti keeshshinoommo. Gobbate gashshoote harinsho laittokkiha ikkiro addi addiri qoqqowo ikka hoogakkinni hanqantoommori haammaturi noona daga assitayi daggino sharro xiiwo kaiminni. Lubbose gabbartanni daggino. Lawishshu gedera konne hee'noommo quchuma Hawaasa Sidaami anga fushshate sa'u yannara assinoyikkiri dino, loonsoyikki shallago dino. Tini Sidaamu xa'mo gawalo gantu geeshsha tonaa shoolete looqqe goofo qaaggo hala'ladunni kayisa dandiinanni. Sidaamu qoqqowu sharro hajo la'neemmo woyte umo'ya gashsheemmo yee saatichunna darsha amaxxe fulinoha faajjeteeti lubbonsa gundeenna Onkoleessa tonaa lamalu aye woyte qaagame hee'ramahuna Sidaamu sharrote sayisi kakkali haja tenneeti yine kulle gundayikkitena miteekke hatte wole yannara halashshine towaanteemmoha ikkanna wona yitunte gede amaalete mini miilla ati kayisitto hajana babbaxxino hedooti wortehu yaate. Umihunni amaalete mini miilla wo'mu yaa dandiisiisanno deerrinni Sidaamu qoqqowo ikkasinni hawalle hagiidhitinni hawalle hagiidhinoommo yitanno sokka sayisseeti hasaawansa hanaffinohu yaate. Wole ragaanni kayinni xaantinoti wirro tayixe lemina settu diri albaanni lemina settu diri balla hasatto weelo tantanno qoqqowo ikkinotano amaalete mini miilla techo hala'laduyti kayissinohu woriidonni su'minoyi su'mi dagate hasatto mereersinokki gara ikkino kaiminni Sidaamuno kagee kakkalo kakkalayti keeshshinohu. Xa Sidaamu umosi dandee umosi dandee qoqqowo ikke fulinona wirro tantannayi woriidi qoqqowubba giddono wirro wole waaga baatisiissannokki gede qoropho hasiissanno yitanno hedono amaalete mini miillawi hala'laduyi ka'inote yaate. Alba kalaqantino qoqqowu tantano waaga baatisiissanno gede qoropho hasiissanno yite mite mite amaalete miilla Sidaamu sayisse sharrote doogga hala'laduyiti kayissinohu wodiidi badaasamaho poletiku soorro wolewa higge hadhanno yite hattoo ayyaana faarsitanno. Ayidawiyaanete yineemmi manni hedo kapho assino hajaati. Sidaamu qoqqowi tantanama yitaata amaalete mini miilla kayissino hedo giddote gamate ane ragaanni. Ishi maayi faayyahona amaalete mini miilla tenne qoqqowu tantanama ledo Sidaamu konni garinni reekkamasinni wona tiittonte gede roore anga ikkitawori hawalle hagiidhitini yitawo sokka sayissino. Gattiyorino wole tenne ledo amadisiisante xa Sidaamu xa'mo callaati higgehu wona tiittonte gede Addinni tonaonsonsayinna shoolu maarote dirinni hananfe ragimale dagate xa'mo nookki garinni tantannohu kuni Wodiidi qoqqowi xaano Sidaamu xa'mo higgu gede wolootu xa'mono higa hasiissanno. Sidaamu xa'mo yannante higa hoogasenni jawa waaga baatisiissino. Sidaamu lowo waaga baatanno gede assitinosi. Xaano wole daganna dagoomi hattoo waaga baata baatannokki gede xaano tenne tantanote xa'mo rahotenni dawara hasiissanno yitaati ka'ino. Wole Sidaama galattanno hedono ka'ino. Sidaamu sai sajjuu dirira sai doogganni ontayina lee aliidi ikkitawo daganna dagooma hanqafe annu gede ikke sa''asinni Sidaamaho noonsa galati lowoha ikkinota xawissino. Tenneno amadisiisse xaano Sidaamu qoqqowo ikke fulawo woyte ledosi heedhawo dagano tenne dagarano xaano annimmasi kaajjishe sufawo gedeeti sokka sayisinohu. Wole widoonni konni akkalu qoqqowi pirezidaantichino kalaa Ristuno sokkasi sayisino. Isino xaano Sidaamu xa'mo dawaramasinni lowonta hagiidhinoommo. Aanteteno wole daganna dagoomino macciishshamatenni tenne xaano baalante xa'mo baalante daga xa'mo higga geeshsha kaajjine loonseemmo. Kayinni daga heesagge macciishshatenni mimmitonke macciishshammayi hara hasiissanke yaannotaati woreehu. Tenneno aanche kalaa Ristu lede lede sayisino sokka xa Sidaamu la umisi qoqqowi tantanamahona gatinohu wolootu konni garinni noo garinni wona yinanni xiinxallubba guma laalteenna addinni tantanna geeshsha kuni qoqqowi kaajje noo gede harawo gedeeti kalaa Desitu sokkasi sayisinohu. Wole widoonnino jeefote xaphi assine biillonyu reekko daafira haranchore kayinsummoro tenne wonano xawisate wo'naallummonte gede harancho yannanni hagiidhine harancho yannanni xawinse gundayitano ikka hogguro wona kayinsummo harinsho faajje assatenni amaalete mini wodiidi qoqqowi amaalete mini qara afe gubayitte Sidaamu sayisi doogo xawisse hakkuyi gedensaanni biilloonya reekka Sidaamaho dimokiraasaawe qoossonsa ikkitewo gede sharrote gumansa ikkino daafira mittu hasaawi nookkiha mittu canci nookkiha dimokiraasaawe doogonniiti reekkitinohuna konni aana yaattorina ledattori hee'riro. Wonano kayinsoommo techo biilloonyu reekko hajo lainohunni gubae woshshinoyite woy songo woshshinoyite giddo Sidaamu qoqqowo ikko woy biilloonyu reekko assine anga kayinse gumullayi hajo dikkitino. Korkaatuno daga umise huuro umisenni bocaasa tonne lame kiilo tonaa lame maarote diro gumu'litino daafira techo barra amalete mini miilla woshshe kae borro borreesse sayisatella konnira ikkitawota ifirri bayiriidi seeri gufo shoyilina lamala cinaancho shoyilina lamala tara sase kiiro aana noo harinsho garinni wori amaalete mini amaalete mini Qoqqowo ikkate tantanama hasi'reemmo yeete zoonete amaale mini layinki sayikkihunni gumule shiqishikkiha ikkiro Wodiidi qoqqowi amaale minino massagawo gede faajje assine worroyi. Konni kaiminni qoqqowu amaale mini ontikki doyicho shoolki diri loosu diri settikki songora Sidaamu daga shiqqino xa'mo adhe gumulsiisanno gede bayiriidi seeri quwa shoyinna lamala annimmate guddano doorshu boordera soyino gedeeti hatte assooti giddo kulloyihu. Dagate horo anfummonte gede Bocaasa tonne lame kuminna tonaa lame maarote dirooti harinsoyihu. Bocaasa tonaa sasu umi deerri riferendemete gumi shaafeeta qeelle faajje assinoyi. Lemina shooluyi lemina shooluyi gobboomu deerrinni faajje assinoyi gede tenne borro giddooti kayinsayihu. Hunsayina sette bixxille settete Sidaamu qoqqowo ikkino gede kultawo daga. Hakkuyi gedensaanni Sidaamu afi'ri gumi qoqqowu tantanamate dandiisiisawo ikkasi garinni qoqqowu higge mengiste yawo Wodiidi qoqqowi higge mengiste sajjiina honse kiiro leete aana worroyi garinni Wodiidi qoqqowi mini Sidaama woy haaro kalaqantino qoqqowira biilloonyu reekko assa hasiissannosi yaanno. Konni kaiminni techoo barra faajjete amalete mini miilla woshshine woshshinoyi wiinamu songonni biilloonyu reekko harinso yaate. Biilloonyu reekko borro woy sokka dabdaabbe haarehu kalaa Selemoon Laalleti Sidaamu zoone albi Sidaamu zoone songaaficha woy qara afe gubaeeti. Isi widoo higgeeti tini borro harantinohu. Hakkuyi gedensaanni isi amaalete mini miillara sokka sayisino yaate. Sa'u Sidaamu daga sa'u qoqqowu sharro assitu millimillo kakkaltu hajare lainohunni hattono tini xa'mo garuyi gafa gantawo gede hattono tini xa'mo gafa gantawo gede qeechansa fultu dagate bissara galata shiqishino garaati noohu. Faayyona Sidaamu zoone albi Sidaamu zoone xa Sidaamu dagoomu qoqqowu mangiste reekkamate widira higge hadhu yannara wonaati no sayisittonte gede kalaa Selemoon Laallehu Sidaamu zoone qaru afe guwaichi hala'ladu sokkaati sayisehuna tenne sokka giddo sairi maati yaannoha hala'ladunni dagankewa iillinsheemmoti noo gede heedheenna qara qara assine sayinsoyiti sa'u Sidaamu konne deerra iillara waaga baattu sharramaasinera lubbote noorirano ikko reyitiyorira noosi ayirrinyeeti xawiseehu. Hakku gedensaanni Sidaamu qoqqowo ikke tantaname fuliro giddosi heedhawota wole daga miicawokki gedenna mitteenni halamme latishshaho bobbankayi gedeeti xawiseehu. Wole widoonnino Sidaamu xa'mulla higgewona xaano ontayina ontu daganna dagoomi hasidhewoti higgo yaatenni wole dagarano noosi ayirrinyeeti xawiseehuna. Wole widoonni hakkuyi gedensaanni biilloonya reekkate harinsho jeeffu gedensaanni ikkeworichi widira hinge sa'neemmo woyte sa'u seeda yannara Sidaama massagga keeshshitewo jajjabba Sidaamu fullahaano, Sidaamu massagaano sokkansa sayissino. Insa sokka amado haransine xaphi assineemmo woyte Sidaamu sai seeda yannara sharramino sharronni Sidaama hawalle hagiidhitini, hawalle konni barrira keeru mitteenni iillinummo yaatenni aanteteno kuni qoqqowi kaajjadonna lifixa wole qoqqowubba ledo heewisamaancho ikkanno gede mittimmanke kaajjinshe babbadamma agurre gosoomimma agurre mitteenni albira hinge qaanfo yitanno sokkaati sayissinohu. Insa sokka dagankewa iillinsheemmona jeefote yaattori hee'riro. Baxxewori yeemmori dino ayirradda Sidaamu Miidiyi Neetiworke harunsaano techo barri xaggete barraati. Kunino Sidaamu Wodiido yinanni raguyi woshshamanno su'minni faajjete baxxino barraati. Ninkeno amaalete mini miilla techo barra kayissino hedonna xaphooma harinsho Hawaasa miilimeeterinni ki'newa iillinshanniiti keeshshinummohu. Hagiirru fuqqine didandiinanniho wona yinummonte gede xawinsanni garino lowo geeshsha qarrisaho. Ikkirono xa yanna hee'noommoti lowo geeshsha qarraataame ikkase bikkinni hagiirre'ne kikkisamme nookkiha mine mine heedhine xawisidhinanni gede ninkeno sokkanke sayinseemmo. Konni ka'a Wodiido yaamama dino Sidaamu umisi umosi gashshate jeefonnita biilloonyu reekko adhino. Xa konni ka'a mittimma kaajjinshe hasi'noommo Sidaama qoqqowo calla ikka tiro diafidhino. Qoqqowu umi eooti woyi gibeeti. Albillitte hasi'neemmoti Sidaamu gobbate Afrikunna hattono kalqete miinjuyi dagoomittetenni buduyi woyyaabbino Sidaama kalaqateeti qoqqowu qara ajuujankena konni kaiminni hagiirre'ne mine mine heedhine bikkuyi xawisidhinanni gede ninkeno sokkanke sayinseemmo. Ledattore lendena gundu. Jeefote xaphi assineemmo woyte wona eoteno xawisate wo'naallummonte gede lubbote hee're tenne laehu hagiidhaho. Kayinni tenne Sidaamu daga sayissu sharro giddo babbaxxewo addinni Sumaalete gaadinni hanafe sai Miniliki gashshooti Nugusu gashshootinni hanafe noo yanna giddo tenne wolaphote sharrora lowo waaga baattino. Hakkiinnino sae tonahonso honsayina shoolu maarote diri looqqe goofo kayisa dandiinanni. Hakkiinnino sae muli yanna kawa kalaqantinota tonaa mittu tonaa mittunni goofimannankeno kayisa dandiinanni. Hakkiinnino tenne sharro giddo konne barra halchitanni hedeweelcho doogote makiinu dano lubbantino roduuwanke onteno Oliveriuu qaaga dandiinanni. Konni baalunkura ayirrinyu noonke. Biloonyu reekko gedensaanni noonsa macciishshamme lainohunni xa'mo assinoommo. Insa xa'mo, insa macciishshamme harunsitinanni gede ayirrinyunniti koyinseemmo. Dandiinummo bikkinni aantetenni base base baalate Sidaami giddo noo dagate macciishshamme harunsine ki'newa iillinsheemmohaati ikkannohu. Harunsinoonke daafira lowo geeshshaati galanteemmo. Qixxaawo mereero abbine ki'newa iillinshayi Akaalu Tseggayehu ledo'ne keeshshinoommo. Mulqen Biraanu ledo mitteenni ikkine yaate. Kaameraho Abbush Alamaayyonna Fitsum Addisu mitteenni ikkineeti yaate. Yanna keerunnita ikkita'nera halchinanni ninke kawaanni baxxinummo. Keerunni. Anera xa yawo qaalate dinoe Maganoho lowo galati iillo. Maganu tiyo konne barra lubbote hee'ne xaggete barra la'nammora assiyonkehu Maganu hige hige galatamo. Sidaamu daga hawalle hagiidhitini yaammoraati baxeemmohu. Konni barra la''ate mannu intayikkire ite ha'nayikkiwa ha're qarra lae gadado lae diinu gawajjeenna lowo reeti baateehu. Wolqatenni taalammayikki diini ledo beellame goowasi muramay angasi muramay qaesi darame bae wodanasino soorrama geeshsha sharrote giddooti keeshshiehu. Konne kadote gashshoote sharramay keeshshi gedensaanni sai lemina settu diri giddono wo'ma ikkitino umisi umosi gashsha qoossosi agartino kaayyo diafi'rino. Konnira xaano mundee du'nama Sidaamiti digattino. Yannate kiiro Sidaamu umi'ya umo'ya gashsha hasiissanno, budi'ya lopha hasiissanno, mayimma'ya leella hasiissanno, xagge'ya lopha hasiissanno yitaati ane lawaarichi hee'ra hasiissanno yitaahunni sharrantayti keeshshitinohu. Konnira mundeesi waaga darame gobbate darame ba''atenni waagasiiti baatayi keeshshinohu. Ko barra iillineenna hawalle Maganu ko barra iillisheenna baalunkunni konne hagiirre la'nummo yaammoraati baxeemmo Sidaamu daga baala. Sidaamu fullahaano gobba nooti, mite konne tenne hajayano farrante tenne gobba ba'eoti, konne barra la''ate halchitayi la'ukki gatteori baalaho kuni barri yawo Sidaamu sharro mitto gafa jawa gafa gantino yanna ikkitino daafo xaggete barraati ninkera lowo geeshsha. Konnira ani albillitte giddonke hee'rawo manna mimitonke giddonke seekkine ka'neentinni fanfanamaaricho ninke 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 ledo haraakkiricho annuwanke ledo macciishshane harangoommokkiricho ikkinoricho fanfanama bebbeehama mittimmate mittu diri giddo mittu diri giddo daginote sharroteno mittu diri gumaati. Kuni mittu diri gumi mayira dayi yini ikkiro mitte uurrinoommo daafo mittu afoo coyi'noommo daafo dayino. Xa mittu afoo coyi'nummo ikkiro aantete Itophiyu giddo su'minke kawiino sae gotti yiinoha xaggete su'maati ikkineemmohuna ani Sidaamu dagara mittimmase agadhitawo gede mittimmasi diigaahu diinaho. Mittimma abba dandiinummoro kayi mittu diri giddo kageeshshi guma abbinoommori aantete harancho yanna giddo buximateno tayinse fulleemmo taati nooe. Annuwanke faaleeti yite ka'eentinni hattee faale niro hatti ka'a hoogoommero hige daga yannate kiiro mundiite reyatalla keeshshituna kuni gumi didaanno. Mittu diri giddo kuni gumi dayinohu daga, ejjeetto, massagaano, fullahaano gobbano giddono nootino mitto afoo coyi'noommo daafooti kuni dayinohuna ani kuri baalaho daafuri'ne beteley Sidaamu haaro ilama ejjeetto yite umonsa so'mite ka'eentinni ka'e baattino waaginni dayino gumaati yite adheemmohu. Hawalle hagiidhitini yaammora baxeemmo. Aantete Sidaamaho hagiirru yannaati. Albankeenni wolapho lowo duhaati yinannihu. Wolapho lowo duhanaati. Wolaphote mitto dirima fulloommo. Kuni wolapho abbitaanke duhano jawa geeshsha umonke qotenke jawaachinshe ka'neentinni duqqine ka'neentinni fula hasiissaataati nooena giddonke hee'raa manni xa tewo mitu mituri macciishshitinoyi mannu mitire yaaddote gedeeri hiikkineemmo ninke qaaqquullu koye ilamiyori wole afinokkiri togooreeti macciishshinayiri togo Sidaamu datto Sidaama hattoha ikkinokkita leellishaahu isi giddosi nooha isi bude wole bude afiriha wole amma'no afiriha baala hanqafaa dagaatina tennera ani konne baalaho hagiirru baalunku ninke giddo hee'raa manninke baalu ninke mannaati hawalle hagiidhinummo yeemmo lowo geya galaxxeemmo. Techo barri ane umi'yarano xaphoomu Sidaamu dagarano baxxeewo barraati. Konne barra afa dandaa'yanni lowo geeshshaati hagiidhoommohu. Sidaamu daga sai xibbenna sajjuu alee ikkino diri giddo umosi umose gashshate konni garinni qoqqowo ikkite ka'ente fulate sharranta sa'ino. Lowo waaga baattaati kawira iillitinohu. Tewo kayinni baalunkunni wo'munku aleenni Maganu fajjino garinni konni gari ayirrinyunni wo'mitino qoqqowo ikka dandiitino yaate. Konni barri jammare Sidaamu qoqqowu mootimma angara adhe qoqqowu mootimma ikkino yaate. Kuni lowo geeshsha hagiirsiisaho yaate. Sidaamu daga konne sharrantu yannara baattino waagi la'niha ikkiha ikkiro lowo waagaati. Dijajju waaga calla dikkino, lubbote waagi no. Lubbote waagi konne ikke hee'reennanni mannu sayikolojikaali giddosi mittimmasi kalaqe harate kalaqantanna sharrama dayino gari xagge ikkawo yaate. Tini sharro waaga baante ka'neentinni konni barra iilliniha ikkiha ikkirono techo iillino deerrinni di Sidaamu dagara calla dikkino. Wodiidi dagoomu daga baalantera Tophiyu dagarano sharramme ka'neentinni wolapha dandiinannita xawisino yaa dandiinanni. Sa'u gashshootubba aye garino ikkiha ikkiro Sidaamu daga sharrosenna wolaphate assitanni sharrantanni keeshshitinota badhera qola didandiitino. Addi addi ganni gannoye, orophulli gannoye, goowa gorrinoye konne baala assinannaati techo barriraati dange iillinoommohu. Kuni dayinohuno daganke uurrissukkinni mittimmase agarte ka'entinni sharrante abbitino daafiraati. Kawiichinni mayi rosicho adhineemmo? Qoqqowo ikkinoommo. Umi gafi sharronnihu kowiicho uurrino yaate qoqqowo ikkinoommo. Ikkollana qoqqowo ikkineemmohu qoqqowo ikkine ka'nenti Sidaamu daga qoqqowo ikkitino yinoyi daafira calla dikkino. Qoqqowo ikkitu gedensaanni Sidaamu daga latishshunni, danchu gashshootinni albissawo gedenna soorrantino daga kalaqate transformde ikkitino daga kalaqate sharro agadhitanke yaate. Tenne sharro xaano qoqqowo ikkatenni kageeshshi geya waaga baanta dangummontenni gede konne gattino gafano qeelletenni fulleemmo gede mittimmanke kaajjishi'ra hasiissanno yitaati sokka heedhae. Wole widoonni techo kowiicho hasaambi woteno addi addi daga giddonsa huluullo kaassannoti Sidaamu qoqqowo ikkinona konni gedensaanni mayi kalaqamanke yitaati yaaddo kalaqantanno. Tini yaaddo Sidaamu daga amanyoote affinokki daafiralla ikkinnina konni albaannino Sidaamu daga aye ledo mittee heedhanni daggino. Kuni gashshootino kuni qoqqowi kalaqamikkinnino albaannino baalante daga ledo mittimma kalaqqe baalante daga hanqaffe keeshshitino dagaati. Xaano ikkiha ikkiro qoqqowo ikkinoommohuno ninke uminke callaho ikkinkenni giddonke heedhanno baalante daga hanqanfe ka'neentinni albira lophinammora ikkino daafira daganke amanyootunninna roorenkanni giddonke hee'ra manni hagiidhenna loosi're kaentinni ninke daga ledo kalaqantanno injonna jiro mittee beeqqitanno daga kalaqantanno gede baalunku mitteenni loosa hasiissanno yitaati sokka heedhaae. Sharro digooffinonke, sharronke qaxxalleemmo. Konne baala assineemmohu mittimmanke kalanqummorooti. Giddonke kalaqamaarichi ruukkimma addi additi lophote guficho ikkitanno akati sharrotenni qeela dandiineemmotaati nooe. Sidaamu daga hawalle hagiidhitto, sharrokki guma laalteenna seeda yannanni baatootto waagi techo konni gari ayirrinyunni higge-mengiste gobbankera loosa dandiitannota sharrotenni xawisse konnira iillakkira hawalle hagiidhootto, Maganohono lowo galati iillosi yitanno sokka heedhanno. Techo gedii ayirrinye afi'noommohu, halchinoommore angara sayisi'noommohu cincatenniiti. Cinca callano ikkikki mimmito macciishshamatenni malo amaale xaaddeennankietina xa Sidaami mootimma angara daggino. Maganu fajjinkero techo sette sanfeemmo yine hendeemmo. Hakkuyi gedensoonni Sidaamu mangiste mootimma afi'rino dagaati. Gobbate gashshooti ledo mare xaadanno dagaati. Tenne hendeemmo wote coyi coyi'nanni wote laqqere lawanno. Ninke mootimma afi'ra hoongoommo daafira Sidaami daga riqimbe assineemmo millimmo giddo mageya shollinoommoro ha'nanna xaadaankeri ka'ne seekkine anfoommona tini baala taaltawo yannaati. Konne ikkewo daafira harancho yanna giddo mootimma sanfayihaati ikkaahu. Hatti guuttu gedensoonni albankenna illachanke hiikka qolleemmo yitawoti latishshahonna buximate ledo sharramatella ikkawo. Xa afi'noommo kaayyi kiirre fullayikkiha ikkino daafiranna ayerichino bikkineenna taalakkiha ikkino daafira konne afi'rate meootu goowansa uytino hajo ikkino daafira konne kaayya ragunni baatto kisiinse mootimma sanfe ha'neemmo harinsho giddo xa yannalla amaddinonke ikkina macharaarraano ha'neenna mannu arrassaahu hee'ranke yee dihedeemmo. Kayinni hee'noommo yanna hatto ikkinanni hee'ne, hee'neemmo yine hagiidhinanni hee'ne lubbo hoongeemmokki gede, anfinte gede ninke qooxeessira Koroonu eeenna shollawu manni alino xiwame noona, wolu giddono mayi fooli sainoro dianfoyena kuriuu yaandeemmo daafira hanni malle amaalloommota kulleemmo, ikkitaata injitaawota ledono malleemmona fugamino hagiirri fugamella hee'reenna agarrenke. Hakkuyi gobbaanni kayi jaalla'ne ledo mine'ne reqeccitinannikki garinni baalunku hagiidhitinanna qolle hasaambeemmona. Likkete baandirinke umisi hakkoye xawisannoho. Arminke woy loogonke mittimmankenna bakkalchinke kayinni Sidaamaho soodaa noota leellishannoho. Xa kuneeti soodino. Kunni ka'a Sidaami baxita ikkanno. Umosi umisi gashshino, qoqqowosi umisi gashshino, qooxeessasi umisi gashshino. Hawalle tashshi yii'ne ga'a hanafe Sidaamaho baxxino barraati. እንግዲህ በጣም አመሰግናለሁ። ዛሬ ለሲዳማ ሕዝብና ለመላው የሀገራችን ሕዝቦች ልዩና ታሪካዊ ቀን ነው። በተለይ እንደ ሲዳማ ሕዝብ ደግሞ ለዘመናት ትግል ሲያደርግበት የቆየው ልጆቹን የገበረበት፣ የተሰደደበት፣ የታሰረበት አይምሮም ጭምር ነጻነቱን ተከልክሎ መጠየቅ ማሰብ እንዳይችል የተደረገበት ጥያቄ ዛሬ በዛሬው ዕለት በዚህ በደማቅ ሁኔታ የደቡብ ክልል ብሔር ብሔረሰቦች ባሉበት በተቀመጡበት ስልጣን ርክክብ በማድረጉ እጅግ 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 በጣም ደስ ብሎኛል። ይሄ ህዝባችንንም በከፍታ ውስጥ በተለይ በሀገር ደረጃ ባለው ፌዴራል ስርዓት ውስጥ ልዩ ትርጉም የሚሰጠው የሲዳማ ህዝብም ምን ያክል ሰላም ወዳድ፣ ምን ያክል ለመብቱ ታጋይ፣ መብቱንም ሲታገል ደግሞ በሰላማዊ መንገድና እንደዚህ አይነት ዲሞክራሲያዊ በሆነ መንገድ ጠይቆ መብቱን የሚያስከብር ህዝብ መሆኑን ያረጋገጠበት ስለሆነ እጅግ በጣም ደስ ብሎኛል ማለት ነው። እንግዲህ ይሄ ሂደት ያው ረጅም ዘመናትን የፈጀ ነው። ሲዳማ ራሱን ለማስተዳደር ጥያቄ ሲያቀርብ በውስጡ ካሉ ብሔር ብሔረሰቦች ጋር አንድ ላይ ሆኖ ጥያቄውን ሲያቀርብ የነበረው። ባለፉት 2 ዓመታትም በነበሩ ጥያቄዎች የሲዳማ ህዝብ ከሌሎች ወንድም ህዝቦቹ ጋር በመሆን መንግስታትን ነው ሲጠይቅ የነበረው። በተለይ ባለፉት 2 ዓመታት የገዢ የነበረውን ፓርቲ ጥያቄ ሲያቀርብ ቆይቷል። በዚህ ሂደት ይሄ ጥያቄ መልስ በማግኘቱ ህዝቡ ይህን ጥያቄ የጠየቀበት ዋናው ዓላማ ሁላችንም እንደምናውቀው ለማደግ ነው፣ ዲሞክራሲን ለማረጋገጥ ነው፣ ራስን በራስ ለማስተዳደርና በቀጣይ በሀገር ድርሻ ውስጥ የራሱን አስተዋጽኦ ለማበርከት ነው። ስለሆነም በውስጡ ካሉ ብሔር ብሔረሰቦች ጋር ቀጣዩ ጊዜ በልማትም ይሁን በመልካም አስተዳደርም ይሁን አብሮ በመኖርም ይሁን ከመቼውም ጊዜ በላይ ተሳስሮና ተከባብሮ የሚኖርበት ሁኔታ ነው የሚፈጠረው። እስካሁን ያጣናቸውን ልማቶች ለማምጣት በሚደረገው ሂደት አሳታፊ በሆነ መንገድ ልማትን የምናረጋግጥበት ሁኔታ ነው የሚፈጠረውና በሀዋሳ ከተማም ይሁን በሌሎች ወረዳ ከተሞች ውስጥ የሚገኙ ሁሉም የኢትዮጵያ ሕዝቦች ይሄ ድል የሁላችንም ድል ነው። ይሄ ውጤት የሁላችንም ውጤት ነው። ስለዚህ ቀጣዩ ጊዜያችን ብሩህ እና የምናድግበት መሆኑን ተገንዝባችሁ ከሲዳማ ሕዝብ ጋር በጋራ በመሆን ቀጣዩን የሲዳማ ክልል በመገንባት ቀጣዩን ሲዳማ ክልል ከሌሎች 9 ክልሎች ጋር ተወዳዳሪና የተሻለ ክልል እንዲሆን በማድረግ ሂደት ውስጥ የበኩላችሁ ሚና እንደምትወጡ እምነቴ ነው። በዚህም አጋጣሚ ጥሬን አቀርባለሁ። የሲዳማ ሕዝብ በተለይ ደግሞ ይሄን ትግል በዋናነት ሲመሩ የነበሩ ወጣቶች ይሄንን ድል በማግኘታችን እናንተም በከፈላችሁት መስዋዕትነት ይሄ ድል በመምጣቱ እንኳን ደስ አላችሁ ማለት እወዳለሁ። ከህፃን እስከ አዋቂ በዚህ ትግል ውስጥ ተሳትፎ ነበረው። በአመራሩ ተሳትፎ ነበረው፣ ምሁሩ ተሳትፎ ነበረው። በውጭ ሀገር ያሉ ዲያስፖራዎችም ጭምር በዚህ ሂደት ውስጥ ተሳትፎ ነበራችሁ። ሁላችሁንም ይሄ ድል እንዲመጣ ላደረጋችሁት ጥረትና ስኬት ላመሰግን እወዳለሁ። እንግዲህ ይሄ ስኬት የመጨረሻው ክልል የመደራጀት መብት የማግኘታችን ስኬት እንጂ ህዝባችን የሚመኘውን ልማትና ዲሞክራሲን ለማረጋገጥ የመጨረሻው አይደለም። ስለዚህ ቀጣይ ጊዜ የሚሆነው በአዲሱ ክልል ውስጥ ዲሞክራሲን የምናረጋግጥበት በተለይ ትግል ያደረግነው ያለፉት ስርዓታት የፈጠሩብን ጫናን ያሳጡንን ዲሞክራሲ ለማምጣት ነው የታገልነው። በሲዳማ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ውስጥ ከዚህ በኋላ በሚኖረው ሂደት ዲሞክራሲ የሚሰፍንበት፣ ነጻ ሀሳቦች የሚንሸራሸሩበት፣ እርስ በርስ ደግሞ በመነጋገርና በመግባባት ቀጣዩን ሂደት ሰላማዊ የምናደርግበት ኃላፊነት የተሞላበት ሂደት ከዚህ በኋላ ይጠብቀናል። ምሁራኖች የሚሳተፉበት በተገቢው መከባበርና መደማመጥ የሚኖርበት ሁኔታ መፈጠር አለበት። ባለፉት ጊዜያት የተፈጠሩ አንዳንድ በትግሉ ሂደት የነበሩ ጉዳዮች እንኳን ቢኖሩ አሁን የመጨረሻ እልባት ያገኙበት ስለሆነ በአዲስ ተስፋና በአዲስ ራዕይ ነው ከዛሬ ጀምሮ እንደ ሲዳማ የምንንቀሳቀሰው። ስለዚህ ያሉን ሚዲያዎች ያሉን social ሚዲያዎች በሙሉ ሲዳማን የሚገነባ፣ ሲዳማን የሚያሳድግ፣ አንድነታችንን የሚያጠናክር ሚና ያላቸው እንዲሆኑ ሁሉም ሊሰራ ይገባል። ወጣቱ ደግሞ በዚህ ላይ ትልቅ አስተዋጽኦ ስላለው ይሄንን ጥሪ ለማስተላለፍ ነው። Techo barri Sidaami daga seeda dirinni kiirrayi dirrayi lowo lowo dirra sa'u lubbote nookkihu lubbote hee'retenni afoommero yinayi halchinayi sharrosi gumi leelliyo barra Sidaamu daga hawalle techo barra mitteenni hee'ne lubbote hee'ne tenne sharro guma laalteenna hawalle la'ini hawalle hagiidhitini yaate baxeemmo. Kuni barri Sidaamira seeda diri sharramayi keeshsho sharrosi guma laalteenna laino barraati. Sidaamirano dimokiraase leeltaa barra ikkinotanna sharramino sharro guma laalteenna la'a barrasi ikkinohunni lowo geya xaggete barraati. Itophiyu dagarano hattonni xaggete barraati yeete laeemmo ani. Itophiyu dagara xaggete barraati yee la'nayihu dimokiraasete seeda diro Itophiyu dagano sharrantino. Dimokiraase higge mangistete aana worate wo'naalloyina gini higge mangiste loossaata seekkite xawissanno loosu aana hossirooti. Koye daafira Sidaami daga umo'ya gashsheemma, umi'yayi looseemma, qoqqowo ikkeemma yite xa'mitayi keeshshitino xa'mo seeda diri sharrantino, reetayi wona hakko borrote shiqinshayi gede usurantayi, gadadantayi, oosose qarrantanna darantayi daggino xa'mose techo halaalaancho dimokiraase xawo ikkiteenna loosu aana hossino barraati iillinoommohu yaate. Koye daafira konne illete heedhe halaalu qeelaataati tini leellishahu. Halaalu qeela aye geano xiimbiro, aye geano holliro, maanxirono halaalu leellishahu. Halaalu xawo fulara dandaannotanna sharro halaalaancho sharro amandella sharrammiha ikkiro qeellayita gatiyorino qeela dandiinayihu qarru giddo fula dandiinayihu halaalu doogo amande sharrammayi ha'nirooti yaannoha la''a didandiinayihu. Koye daafira Sidaami daga layinkitano sayikkitano hige kayiseemmo hawalle hagiidhitini hawalle mitteenni hagiidhinoommo konni barra hawalle illootto yaateeti baxeemmo. Konni kaimi tennera sharrantayi heedhe reyitinorira ayyaaninsa hagiidha taaqa riferendeme assini barra tenne kayisoommo. Tennera sharrantayi gadadantayi qarrantayi reyitinorira baalaho ayyaaninsa hagiidhaho. Tennera gadadante tennera sharrantayi usurantiyorirano hakko heedhe hagiidhitawo. Konni hakkuyi qarri giddono fultawo. Baalunku qarri giddo xaaxi'ne fulleemmo yitaatino lende gateworeno sharrammayi qarru giddo fulate Sidaami manni mimmito anganke amadde gattewoha buximate aana assineemmo sharro gattewotti dimokiraase halashshate wolu mannira rosicho ikka gari killile ikka calla ikkikki wolu mannira rosicho ikka gari loonseemmo yitaataati yaate hasi'reemmohu. Techo barra hawalle iillinoommo, hawalle hagiidhinoommo. Sidaamu Sidaamu Magani Sidaama hawalle hagiirsiiseyo, Itophiyu dagano waanna dimokiraase la''a barra hawalle leellisheyonke yaateeti hasi'reemmo. Galaxxeemmo. Galateemmo. Umo asse Magano galate baxeemmo. Layinkimeeshshono seedu dirira babbaxxeewo garinni umise umose gashshate yite daganke lubbo lubbammo manni no, usurammohuno darame gobbate fafe bainohuno maatesiwi qaesiwi lowo gawajjo iillitino. Wolurira di''ikkino umise umose gashshateetilla daga alba nooseti adhantinohura. Silezi tini assinoyi sharro xiibbe dagge anfummonte gede xa kuneeti techo umi gafi goofinno. Konnira hala'lado Sidaamu daga konnira sharrantuti Sidaamu baatto aana nooti Itophiyu giddo nooti kalqe deerri no Sidaamu qansaano baala konni hagiirrira hawalle keeru iillinummo hawalle keeru iillishi'ne yee macciishshaminoeha wodani galata wodani ikkewo galata xawisammora hasi'reemmo. Qoqqowo ikkanke lophate alba hige qaafate sayinsete tekinoloojete kaimu safooti ikkiina gumulo di''ikkitino. Gumulo di''ikkitino. Sidaamu halchannohu tenne afi'rino kaayyonna injoo horoonsi're ayirrado daga jawanke buximate giddo fulte horaameeyye ikkite Itophiyu giddo noo qoqqowubba ledo calla ikkikki kalqe deerri ebelo''oo yine Sidaamaho yine kullayi daga konni albaanni harancho yanna lophitino yine kullayi gobbuwanna daganni roore addanko harancho yanna giddo buxima qeelte duroo'mite soorro leelteenna baalunku la'na hagiidhinammora hatteeti halcho. Tenne anfe tenne injoo horonsi'ne afi'noommo kaayyo tennenni uminke umonke gashshine horaameeyye ikkine roortino sharro qeellete sa'eenna xa agadhitaanketa buximate aana assineemmo sharro bayiranna ayirrado guma leellinshammora hala'lado dagankera sokka sayisammora hasi'reemmo. Daganke calla ikkitukki Sidaamu daga assitawo sharrora addi addi yannara irkonna kaa'lo assitinoti wole daganna dagoomino noolla. Tini daganna dagoomi ledo afi'noommo hagiirri gutunniho, mittimmayiho. Afi'noommo na techo adhinummo angara adhinummo gashshooti qaaggosi kayinni tennera sharramanni reyihura, tennera sharramanni madirihura, tennera sharramanni usuramihura, tennera sharramanni daramihura ikkonke assino dhagge baalate Maganu galatamo lowo geeshsha galateemmo. Iimi Maganira galatu iillo yitaati nooe. Layinkiti faajjete no faajje ikkitinokki garinni jawa sharro assitu daganke annuwaho, amuwaho, roduuwaho hattono wedellu baalunku yaate. Saeno tenne sharro sharranta saiu xibbenna sajjuu diri giddo lubbantino baalira insa hee'rano hoogguha ikkiha ikkiro noo baycho ayirrinyu galatu iillo yaanni Sidaamu daga hawalle hagiidhitini hawalle hagiidhinummo yaa baxeemmo. Xaa dumeno ikko albi annuwanke jawiiditi faajjete noo faajje ikkitinokki sharro assa xa'mitinonke yaate. Xa konni ka'a kayinni faajjeteno ikko faajje ikkitinokki sharro dihasiissannonke. Jawu coyi sharrammeemmohu Sidaamu daga wole Tophiyu daganna dagoomu gede hattono alamete daga gede latishshunni, miinju, dagoomittete, poletiku handaarinna dimokiraase siraati gimbaatinni bowirte ka'eentinni lophitino daga ikkitanno gede assate coyi annu annunku baycho baala noo baycho mittimmasi kaajjishe kaeentinni jawa latishshu aana mittimmate aana mimmito babbadikkinni sharramara sokka'ya sayseemmo. Umihunni techoo barra iillishonkehura Maganoho lowo lowo galati iillosi yaammora baxeemmo. Tini di mannu wolqaatina Maganu wolqanniiti. Sidaamu techo barra daate wo'munku anfummonte gede lowo waagaati baatinohu. Lubbote waaga baatino, jajju waaga baatino, sini libboonu waaga baatino, batinyere kiirre kula dandiinanni. Waanna kayi di harinshotena gumaho xa la'neemmohu. Gumu konni albaanni Sidaamu dagara iillituta tee harinshora yine ka'ne kaffalloonni waaga baalankanni hawisiisaaho yite adheemmohu hagiirru ansaare. Koye daafo gille'ya gedeno Sidaami ilama gedeno macciishshamaaeri techo barri haaroo ilamoommo barri gede asse tewo barri gede hagiidhe diegennoommo halaale coyi'niha ikkiha ikkiro yaa dandeemmona lowontaati tashshi yiinoehu. Hagiidhinoommo yineemmo woyte Sidaamu qoqqowo ikke tantanamate mayira sharrami yaannota giddo qolle ka'neenti laa hasiissawote. Giddo qolle laa hasiissawo. Giddo qolle la'neemmo woyte Sidaamu miinju bowiraraati, Sidaamu poletiku bowiraraati, Sidaamu dagoomittete gashshootu bowiraraati xa'mirayi sharramayi keeshshinohuna aanteyo yanna ninke Sidaamaho heedhawonke assignmente woyi sokko lowote agartaanke yite hedeemmo. Tennera xa gobba qole xiiwannonkeha xiimbe ka'neentinni higgaawe ikkitino doogonni sharramme ho'linoommo. Giddora hige ka'neentinni xa la'a hasiissawote. Giddora hinge la'neemmo woyte qaxxaltinota Sidaamu giddoodi mitiimma tirate halama hasiissawo, malama hasiissawo. Injo lowoti noonke. Miinju injo noonke, halaale coyi'niha ikkiro daganketi buduti injo noonke. Gobbanke Maganu kalaqi gobbanke Sidaami umisinni lowontanni kaayyaataamo yine adha dandiinanna kuriuu giddo hinge la'ne ka'neentinni lossi'ranna xa Sidaama di gobbate deerri calla ikkikki kalqete deerrinni gotti asse kaeenti leellisha ninkera assignmentenkeeti yite adheemmona tennera fullahaano deerra deerra noohu Sidaamu qansichi gobbate gobbaa noohuno gobbate giddoo noohuno loosi're galinohuno dadda'le galinohuno baalunku qeechasi fullummoha ikkiha ikkiro ani Sidaama halchosi wo'manta guutinseemmo gede Maganu xa kowaase xaphi asse angankeraati uyinohuna tennera wo'munku jawaanto yeemmo, mittimmanke kaajjishi'no yeemmo.